21 LA Moon on the track. Khule namajita sikhule nzima thina ekasi, sidlala ipopi, yes, bengutata kube mnandi, besimo sanyani besingamazi wrong no right, ngena kwaShoprite sibichocolate kube mnandi, esikele besaziwe bendibiza no-R5, ndingenayo nefowuni kodwa bendithanda umaskandi, benditshayela imoto just to get paid R5, ndibopha ibhlukhwe ngomtya kwazi ndandingenalo ibhanti. Khumbula laa da mna nomjita thina samosha sisebenza nabantu sibizi nje sicinga sibonwa, kanti all along hayi umjita uyasibona, hambo kakutime wasibethisa ngqumbe yabona ngqumbe hami qha umjita uthi mandiphole nam ndithi kuse after school make simkrobe sambetha wanye umjita naye iqumba akasithobe. Khule namajita sikhule nzima thina ekasi, sidlala ipopi, yes, bengutata kube mnandi, besimo sanyani besingamazi wrong no right, ngena kwaShoprite sibichocolate kube mnandi, esikele besaziwe bendibiza no-R5, ndingenayo nefowuni kodwa bendithanda umaskandi, benditshayela imoto just to get paid R5, ndibopha ibhlukhwe ngomtya kwazi ndandingenalo ibhanti. Mambo. Khule ngena timer. Yeah, khule ngena timer. You're a single mother and a brother and a sister. 2024, that's when I lost my brother. 2025, man, I lost my grandfather. Then I call Peter, then I call Pexa. Yathengela i-two, then I call Foster. Suke thanda ukhulu, yabe ngikhe ndaxotha. Ngoku ndifunde i-ID, tshini ndiyasola. Tshini ndiyasola. Bitch, I'm in the game. Life ain't the same. I cry every day. I cry every day. Wish I can go back. Change everything that happened in the past. Mambo. I don't know what's wrong or right. I don't know what's wrong or wrong. God, please fix my life. God, please fix my life. I don't know what's wrong or right. I don't know what's wrong or right. I don't know what's wrong or right. God, please fix my life. Khule namajita sikhule nzima thina ekasi, sidlala ipopi, yes, bengutata kube mnandi, besimo sanyani besingamazi wrong no right, ngena kwaShoprite sibichocolate kube mnandi, esikele besaziwe bendibiza no-R5, ndingenayo nefowuni kodwa bendithanda umaskandi, benditshayela imoto just to get paid R5, ndibopha ibhlukhwe ngomtya kwazi ndandingenalo ibhanti.